היום יום י ד ניסן, בדיקת חמץ אחר תפילת מעריב, מען דארף בודק חמץ זיין נאכדעם וואס מען דאווענט מעריב. איז בכלל איז אזוי אין שולחן ערוך שטייט דאך אז בדיקת חמץ איז באלד נאך שקיעה איז שוין דער חיוב אויף בדיקת חמץ, נאך פאר צאת הכוכבים, במילא דארף מען אנהייבן בודק חמץ זיין וואס פריער, און ווער ס'לייגט אפ הייסט אן עובר על תקנת חכמים, דאס איז ביי צאת הכוכבים דארפסטו שוין בודק חמץ זיין. זאגט דער אלטער רבי, אויב מען דאווענט מנחה ומעריב ביחיד, דעמאלט דארף מען אפלייגן מעריב אויף נאך די בדיקה. ס'דא נאר צוויי פאלן וואס מען דאווענט מעריב פאר די בדיקה. אויב א יחיד וואס געווענליך דאווענט ער מיט א מנין, און פונקט די נאכט דאווענט ער ניט מיט קיין מנין, דעמאלט איז דא א חשש ער וועט פארגעסן דאווענען מעריב, במילא זאל ער דאווענען מעריב פריער. א צווייטן היתר איז אויב ס'איז א ציבור וואס דאווענט גלייך ביי צאת הכוכבים איידער מען גייט אהיים, איז דעמאלט דאווענט מען מעריב פריער. זאגט דא דער רבי אז מ'איז בודק חמץ נאך מעריב, ס'ניט נוגע קיין תנאים, אלעמאל איז אזוי דער סדר. און וועגן דערויף איז אויכעט דא פון וואס מען האט פון ר' יעקב לאנדא און פון פריערדיגן רעבן איז דא א בריוו וואס אז דער רבי נשמתו עדן האט געווארט אויפן רב צו מאכן מכירת חמץ, און דערנאכדעם געדאווענט מעריב, און דערנאכדעם האט ער אנגעהויבן בדיקת חמץ. רבי יעקב לאנדא שרייבט אז דער רבי נשמתו עדן האט אים איינמאל געזאגט וואס איז געוועזן שוין שפעט, און ס'איז שוין געווען אין נאכט אריין, האט דער רבי רש"ב געזאגט אז מ'דארף פריער דאוונען מעריב, מ'האט געדארפט דאוונען מעריב פריער. האב איך אים געפרעגט, זאגט רבי יעקב לאנדא, צו דען איז אנדערש, אלעמאל דארף זיין אזוי? זאגט ער אז דער רבי האט געענטפערט אז בכלל אלעמאל איז מען בודק פאר מעריב, אבער אז ס'איז שוין געווארן צייט מעריב וועט מען דארפן דאוונען מעריב פריער. איז דאס איז דא פארשריבן פון פריער. איז ווען דער רבי האט אריינגעשטעלט בדיקת חמץ נאך מעריב, ווייזט אויס אז מען האט געפרעגט דעם רעבן, און דער רבי שרייבט, ענטפערט אין א בריוו וואס איינער פרעגט וואס אונזער מנהג איז אז מ'איז בודק חמץ, ווי דארף מען זיך פירן בנוגע צו מעריב אויב מ'איז א יחיד? ענטפערט דער רבי, א איך האב געזען ווי דער שווער האט זיך געפירט, ער האט בודק געוועזן צו מישן מנחה און מעריב און ער האט געדאווענט מעריב נאך דער בדיקה. און דער רבי שרייבט אין אן אנדער בריוו אז דאס וואס ער האט געשריבן אז בדיקת חמץ איז נאך מעריב און ער גיט ניט קיין חילוקים, בשעת אין שולחן ערוך שטייט דאך יא חילוקים, זאגט דער רבי איך האב געשריבן ניט קיין דינים איך האב געשריבן ווי די מנהגים איז געבויט אויף מנהגי הנשיאים, און דער מנהג המקובל איז אז מען דאווענט אלעמאל נאך אז מען איז בודק חמץ אלעמאל נאך מעריב, און דער רבי זאגט ויש לומר כמה טעמים, און ביי אים קומט אויס א טעם וויבאלד אז אונזער מנהג איז אז מען איז מאריך אין בדיקת חמץ, איז במילא קען דאך זיין אז ס'וועט ווערן שפעט און מ'וועט פארגעסן דאווענען מעריב, במילא דארף מען דאווענען מעריב פריער און דערנאכדעם בדיקת חמץ. זאגט דער רבי אבער אז איך האב עס ניט אריינגעשטעלט אין דעם היום יום בנוגע דעם ענין פון מאריך זיין אין בדיקת חמץ ווייל איך האב קיינמאל נישט געהערט קיין שיעור אין דערויף איז במילא וואס זאל איך אריינשטעלן אז בדיקת חמץ דארף געדויערן א לאנגע צייט ווען איך האב ניט קיין צייט אויף דערויף. על כל פנים אזוי קומט אויס פון רעבן אז דער רבי שרייבט אז ניט קוקנדיק אויף דעם אלטן רעבן וואס ער זאגט אז מ'דארף בודק חמץ זיין פריער, זאגט דער רבי אז דער מנהג לפועל איז אז מ'דאווענט פריער מעריב און דערנאכדעם איז מען בודק. פארוואס? ווייל דאס קען זיך פארציען. לכאורה הייסט עס אז דער אלטער רבי האט געשריבן אז מ'איז בודק חמץ פריער איז דאס. בקיצור, און מען וועט ענדיגן בדיקת חמץ אין צייט פאר מעריב. אבער דא זאגט דער רבי אז מ'איז מאריך, איז במילא וויבאלד אז ס'איז ניטא קיין שיעור האט ער ניט אריינגעשטעלט דעם געדאנק אין דעם היום יום. בבית רבינו נוהגים שלא לעשות הרב למורשה אלא למכור לו את החמץ ובערב קבלן. אין בית הרב איז נישט דער מנהג אז מען פארקויפט דעם חמץ, מאכט מען דעם רב פאר א שליח אז ער זאל פארקויפן צום גוי, נאר מען פארקויפט די חמץ צו דעם רב מיט אן ערב קבלן. איז דאס איז דערפאר וואס דער גאנצער ענין פון מכירת חמץ איז פריער איז געוועזן א סדר אז מען פלעגט געבן א מתנה צום גוי און דערנאכדעם האט דער גוי אפגעגעבן אויף צוריק, און מצד זאל ניט אויסזען עפעס א מאדנע מעשה פלעגט מען פארקויפן פאר א מכירה גמורה אבער פאר א משהו איז געווארן עפעס אזא רושם אז דאס איז ניט ממש קיין מכירה, נישט ממש אוועקגעגעבן. איז אין די צייטן פון אלטן רעבן איז געווארן א מנהג אז מען פארקויפט דעם חמץ צום גוי פאר א ריכטיגן פרייז, אבער דער גוי גיט מער נישט ווי אן אדרוף, ער גיט א דיפאזיט, און ער וועט דארפן באצאלן נאך פסח, און דערנאכדעם נאך פסח האט ער פארקויפט צוריק דעם חמץ, און במילא האט ער נישט געדארפט באצאלן די דעם גאנצן סכום. האט דער אלטער רבי איינגעפירט אז ס'איז ניט גענוג אז מ'זאל מאכן מיט אזא קרעדיט, אזא מלווה, נאר אז מ'זאל מאכן מיט אן ערב קבלן, דאס הייסט אז טאמער דו וועסט ניט באצאלן, ס'איז דא אן אחריות אויף דערויף, ס'איז אן אמת'ע מכירה, איז לפי זה קען מען איבערגעבן דאס צום רב, און דער רב וועט נעמען קער פון דערויף, דער רב וועט פארקויפן דעם חמץ צום גוי מיט אן ערב קבלן, און ער וועט זיין דיין שליח. איז בית הרב טוט מען ניט אזוי, נאר מען פארקויפט ממש צו דעם רב דעם חמץ, און דערנאכדעם דער רב פארקויפט זיין חמץ צו דעם גוי. וואס איז די סיבה אויף דערויף? קען זיין דערפאר וואס די רביים האבן נישט געוואלט דירעקט אז זייערע עניינים זאלן גיין דירעקט צו א גוי. סתם איבערחזר'ן א ווארט וואס איך האב געהערט פון אין נאמען פון הרב דווארקין, אז דאס איז דאך א ענין וואס שטייט אז ס'איז מנהג בית הרב, און ס'איז געווען אזעלכע וואס האבן געוואלט מהדר זיין און טון די זעלבע זאך אזוי ווי מנהג בית הרב, זענען זיי געקומען צום רב בעטן זיי ווילן פארקויפן בערב קבלן, און דער רב האט זיי געענטפערט, איך בין גרייט צו זיין דעם רב'נס גוי, איך בין ניט גרייט צו זיין דיין גוי. על כל פנים, דאס איז הלצה בעלמא, אבער דאס איז דער געדאנק פון דערויף. באפיית השמורה ערב פסח אחר חצות היה אדוני אבי מורי ורבי נוכח ואומר גם כן הלל, ווען מ'האט געבאקט מצות ערב פסח אחר חצות, וואס דאס איז דאך דער ענין פון מצות מצוה, דער עיקר מצות מצוה, אין דעם זמן פון הקרבת הפסח, איז פלעגט דער רבי נשמתו עדן גיין בייזיין ביי דעם באקן פון די מצות, און ער פלעגט אויכעט זאגן הלל, אזוי ווי מען דארף זאגן הלל ווי דער מנהג איז אז מען זאגט הלל בשעת מען באקט מצות מצוה, ווי מען האט געזאגט הלל ביי הקרבת קרבן פסח. והיה מפסיק גם באמצע פרק להורות בנוגע להלישה, אפייה וכהאי גוונא. און ער פלעגט מפסיק זיין אינמיטן זאגן הלל אויף צו געבן א אנווייזונג טאמער מ'האט געדארפט עפעס בנוגע קנעטן אדער באקן אדער עניינים וואס זענען געווען נוגע צו דעם באקן. איז דאס איז פון די רשימות וואס דער רבי האט פארשריבן וואס ער האט געהערט פון שווער, סיי בנוגע צו מכירת חמץ און סיי בנוגע צו באקן מצות, אז דער רבי רש"ב פלעגט בייזיין און פלעגט מפסיק זיין און אפילו באמצע פרשה, אפילו ס'איז געוועזן אינמיטן א קאפיטל, מ'האט געדארפט עפעס אנווייזן בנוגע צו דעם באקן פון די מצות, האט דער רבי מפסיק געוועזן אינמיטן הלל אויף צו געבן די הוראות.